Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ, our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bilang bayan, amitipon para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pong pakasigraduan na isulat ka rin kaya katamong contact tracing forms, inkompleto ang pong updated na detalye. Din kaya katamong seat number, pakapaskil lalalam na rin kaya katang luklukan. At isulod niya pong masaleseng kaya kayong face mask at face shield hanggang mayari po ing misa. Dakal pong salamat. Mayapayabak po kaya kayungan, mitipon tapong eni batayang samban, purian at pasalamatan ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat da po reng makatuki. Para po king kapasalamatan da po, para king kapiestaning Barangay Santo Cristo, Mass Donor, Santo Cristo Chapel Pastoral Council, Celpuno Santos Agustin Family. Antimurin po para king kapasalamatan da po di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, Adria David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Immaculate Heart Charismatic Community for their 40th year anniversary, Crusader of Holy Face of Jesus and their families, Jeremiah Aron Hipolito, Gerald Erio Hipolito, Jeraya Aisha Hara Shane Hipolito. Para king physical ang pong spiritual pamisalamat ng Tang Pio and ang mga oring between and family. Para king Aldoque Baitandari, Mr. and Mrs. Ryan Calara. Para king kapaldanan pamikakatawan ng pong spiritual ng Gabriel Fabella Jr., Gabriel III, and Julie Fabella, Ani Wirawan Mulyadi, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Siaponco, Manuel Bautista, para king kayadwanda at pamantabe ning Banal Espiritu,
Daring pamilya at kakaluguran ng Father Noli, Father Meg, Father Mark and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilianani Pineda and family, Governor Dennis Señoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Maniala, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Joy Espino, Nelson Aison and family, Reginald James Sembrana and family, Mirjan Hipolito, Aaron Celestine Hipolito, Lendel Hipolito. For good health and protection of Alex, Ler Paras, Aleli, Mirna Paras and family, Alvin and Michelle Paras and family, Angel, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Pavella, Kay, Chavi Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou Between, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Mihilio, Sister Myrna Luis Salas, Helmi, Luises, Kayla, and EJ Between, Paula, Alan, Pita and family, Andre, Megan Between, Bernie, Ging, Jep, and Mika Between, Jeannie, May, Calium Patridge, Bunny, Sel, Gian, Yumi Between, Lou, Vicky Between, China Lee, Leo Grabarski, Sarah, Gerald Santos, Josel, Grace, Ira Between, Andrew, Rina, Kyle, Kristen Coro, Kelsey, Corey Wildorf, Caitlin, Austin Smith, Cherry, Chato, Ryan Kingko, Eva Palma and family, Seni Capili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorsete, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez, para king malalagwang kapaldanan daritang Pio and Mang Oring Between, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusong, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina. Ganakantala naman ding kalugaran tamong mayang unabie, lalong-lalo na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bungkeng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malik, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Roan Ramirez, Jescoro Sr., Lucila Ramirez, Jescoro Jr., Jesdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Diwis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Shiponco, Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Apong Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Juanita Puri, Rose Shabot, Alicia Viray, Evelyn David, Juanita Lulu Mangune, So Nearest the Gates of Heaven, Carlita Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Evelia Yosuico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusong, Marlinda Egueco, Conrado Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Benvenido, Amado Calma, Milagros Amador, Juan Sicat, Teresita Sicat, Feliciano Arcilla, Milagros Gozum David, Milagros Gozum Between, Daisy David, Kit Jerome David, Maranito Ador,
Israel Beshawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Carmelito Malyari Jr., Adrian Pangilinan, Pastor Vivar Jr., Remedios Cruz Vivar, Pastor Vivar Sr., Renata de Vera, Bernardo de Vera Sr., Bernardo de Vera Jr., Lorenzo de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Johnny Uy, Roque So, Nieves Pabalan, Amelia May Ramoneda, Rogelio Rod Ramoneda, Purificacion Pacho, Roberto David Tayag, Jesus Salim Tayag, Justin Lawrence Chapaco, Andres Chapaco, Guadalupe Chapaco, Mary Jane Bamba Dizon, Teresita Camaya, Teresita Ponzalan, Fernando Camaya, Victoriano Yalong, Angelina Tamayo Aison, Jaime Tamayo Jr., Juan Ramirez Aison, Rodolfo Quizon, Ernesto Aurora Suarez, Jose Adoptante Jr., Avelino Del Mundo, Catalino Cunan, Pedro Enriquez, Constancia Enriquez, Lina Torres Nario, Alexander Basa Sr., Vicente Danganan, Apolinario Basa, Alfredo Bautista, Cecilio Chopis, Genoveva Carcedo, Telesforo Licaros, Roberto Hipolito, Renato Hipolito, Francisco Santos. Pangadita na rin sa Blanca Ladua, lalong-lalo na rin mangailangan king pakalulu ng Ginoo. Ing magmisa tamo po, yapin ni po Reverendo Padre Mark Christopher M. De Leon. Anting meto mabalayan ng Diyos, makatipunta mo kinagyuning ipa at ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kapurian king Diyos sa kakatangi pa, alinugod emunano kakatamo, inya binyeneng bugtong ng anak, baninino mang maniwala kaya, merinan niyang biye alananga. Katmuan nakatasan ng Jesus, king kayang biye, at paratiyang mantabe kakayungan. At kaya ang timurin. Kaluguran kong kapatid, kabang gaganakan talangan, de mesambit lang intensyon, kanitingaldo, ganakan tala naman, din kakatang kakaluguran kimbi, at ipanalangin lang. At uling gilutan tala, rin sakripisyo at ing krus,
agyamang sukat dang inatad kaya katamot karingaliwa ing biye, adwan taking ginuwing patawaran na katamo. Ginong Jesus, inyang mitas ka king krus, ing kamatayan mo pigdala na king kapatawaran at biye, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Hesu Kristo, inyang mitas ka king krus, biglat mong maluwalas ding gambat mo karing sablang tao, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, inyang mitas ka king krus, din pibandyaning grasya at lugod minagos, iba't king metandos mong puso, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Patawaran mo rin sablaming kasalanan o Ginoo, at bustan mo kusanan milaring krus ming kimbye, at tukyanda ka kaya kaban ning dalan, tayran mo kami painturo kimbye alananga. Amen. Sasamban pasalamatan parangalanda ka. Sasamban pasalamatan parangalanda ka. Ligaya king Dios king pekamata sa banwa. Kapayapan karing tawong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos king pekamata sa banwa. Kapayapan karing tawong kayang kaluguran. Kapayapan karing tawong kayang kaluguran. Manalangin tamo. O Ginoo, Dios ning katapatan, parati kayong makakiling gumulot kim pamanalig mi keka, at pamaransalanan da ka kindewakan ketikiyato. Ginong Diyos, ipakit mo kaya kami imangabos ng ulaga ni kasakitan. Ibiya mo kaya kami pamisip ng Yeso Kristo, bakit lubos makasadyang maging ganap a Kristiyano, kabilugan makatagulaling kaya ka at karing kaparaming tao, lipat naman ni kasakitan. Dinan mo kayong tetagantuki kaya kabaning dalan king kaya kang anak, Yesu Kristong Ginumi. Lukluk ko po para king pamamasa. Pamamasang iba't king libro ding bilang. Kabang dalan, ding pabipi ng Israel, detangano ning pangay ni Juan. Bubulong la laban king Dios at kang Moises. Bakit linwal mo kay iba't karing Ehipto ban mga mate ken king disyerto anong no alang apangan mi ainum. Sinawa na kami kaniting pamangan alang lasa. Anting parusa ing Ginoo,
yang mga bagsik aubingan, busal ding balayan, amenuktok karing tao, inya dakalaring mga mate karela. Kanita ring tao linapit la kang Moises at ngara, mi kasala kami king Ginoo at keko, manalangin ka king Ginoo, ban ilako no ring ubingan kaya kami. Inya menalangin niya yung Moises para king balayan. At ing Ginoo nga naka Moises, gawa kang metong amabagsik aubingan, at ibili me king metong ayandang, anong ing ninumang matuktok, alumawe kaniti, kumayapya. I Moises ginawa yaping metong ayubingan at angso, at bilili ne king metong ayandang, at ininumang metoktok ubingan, alinawe king tangsong ubingan, hinayapya. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Makiramdam ka o balengko king kakong tuturo. Itingid mo ing kekang panamdam king amanong kakong sabiyan. Ingasbuk ko magsalitaya king kapamilataning talimhaga, at ibulalag ko lang lihim may aral, amalihim king nilabas a panahon. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Inyang atining pemate karela, ding aliwa kanita, linapit la kaya. May magbalik lalo at taimtim sini sila. Aga nakara kinging Diyos, yaing talapang mingwa. Kinging Diyos ang katas-katasan, yaing talapagligtas da. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Dapot ing amanong gigkasda pawang kalaraman. Pamagkunwari ing atsu karela, uli ding pusura ela tapat keya, ela mo rin tinubad king kasunduan da keya. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Makanyan man ing Diyos ang mapaglunos, patawaran nala at keya lang kinabos. Maradas nang pipigilan ing keyang mua at ing mikakalukong kasbona. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Filipos. I Kristo Jesus, bistaman at tsukeya ing pangadyos, makanyan man ena inang kaminan ing pangampante king Dios. Bagkus linubas ni ing kayang sarili king sablang kamalan. At kinwana ing aske ning metong ayalipan. May kiwangis siya karing tao at king pamikawangis na karing tao. Migpakumbabayang may git karing sabla. At meging mapamintuya ang king kamatayan, ang gaman king kamatayan, king krus. Huli nito, in Diyos naman, pepay gitning emunano, at dinina ning lagyu, amimigit karing sablang lagyu. Inyaking lagyu ng Jesus, sukat lang siklot ding sabla, at ding karing banwa. Ding keti king nyato, at ding king lalang ning nyato, at ding sabla sukat dang ipasyag, king Hesu Kristo yaing Ginoo, king ikiligaya ning Dios ikpa. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios.
Sambanda ka Kristo at layon poporian, pauli ning banal mong krus, inatbus me ingyato. Alleluia, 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 Alleluia. Ingginuman tabaya kaya kayo, At keka antimuring, pamamasa king mayap a balita ag pangkang sanuan. ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakan Nicodemo, alapang miyukyat king banwa, subali mo inganak ning tao at tinipang iba't banwa. At nung makanano na yung tinas Moises ing ubingan at tangso king disyerto, makanyan niya namang sukat itas inganak ning tao, baning ninumang maniwala kayo, mikabiyayang alanangga. Uli ning lugod ng emunano ning Diyos, kingyatu, binyan ning bugtong ng anak, baning ninumang maniwala kayo ay mate, nune mirinan niyang biye alanangga. Uling tinubod na ning Diyos ing kayang anak, kingyatu, eba natulan ning kaparusan ning yato, nune banmiligtas siyang yato king kapamilatana. Ing mayap ng balita ng kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Kilagyo ng Ipa at ng Anak at ng Espiritu Santo. Meron pong isang kwento ng padre de pamilya. Nag-uusap ang magtatay, sabing ganyan, misan na araw. Sabi ng bata sa kanyang tatay, "Tay, bakit ang kamay mo ang gaspang-gaspang? Magaspang na, puno pa ng grasa, at amoy bukid ka pa." Yung tatay, tinignan niya ang kanyang anak, sabay ngiti. Sabi niya, "Kasi ako'y nagtatrabaho." Sa pamamagitan ng pagtatrabaho, dun ko kinukuha pangangailangan ng ating pamilya. At sumagot ulit yung bata, sabi niya, "Kung ikaw ay nagtatrabaho, tay, bakit ganon? Yung kamay ng tatay ng kaklase ko, malambot, yung sayo, parang papel de liha sa gaspang." Tinignan ulit ng tatay ang anak at sabi niya, "Anak, kamay ko ang aking ginagamit sa aking pagtatrabaho." Sa ikatlong pagkakataon, tinanong ng bata ang kanyang tatay, "Tay, naintindihan ko naman po na kayo nagtatrabaho, na kamay ninyo ang inyong ginagamit sa inyong pagtatrabaho. Pero bakit magaspang?" At sa panghuli, hindi na nagsalita ang tatay at ang kanyang ginawa, hinawakan niya ang kamay ng kanyang anak at ang sabi niya, "Nung bata-bata pa ako, ang kamay ko kasing lambot ng kamay mo. Pero sa aking pagtanda, sa pagkakaroon ko ng pamilya, gumaspang, parang papel de liha, kasi kailangan kong magtrabaho na maayos." At yung bata, hindi pa rin lubos na naiintindihan ng sinabi ng kanyang tatay. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, sa ating pagdiriwang sa kapistahan ng banal na krus sa araw na ito, pinapaalala sa atin ang dakilang pagmamahal ng Diyos. Ang pagmamahal ng Diyos na higit sa lahat ng klase ng pagmamahal, dahil handa niyang ibigay kanyang bugtong na anak para sa ating pagkakaligtas. Handa niyang ibigay kanyang bugtong na anak para ipadama sa ating lahat
kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Ang tanong, paano natin binibigyang halaga? Paano natin sinusuklian ang pagmamahal ng Diyos sa ating lahat? Una, pwede nating sabihin, ang pagbibigay sukli, pagpapahalaga sa pagmamahal ng Diyos sa ating buhay, hindi lang naman yung idea na kailangan mong magpakamatay din sa krus. Pero, ang lagi nating tatandaan, ang pagbibigay halaga sa pagmamahal ng Diyos ay siyang dapat ipakitang lubos na pagmamahal sa ating kapwa. At paano natin sinasabi at sasabihin, ako'y lubos na nagmamahal sa ating kapwa? Tanungin mo ang iyong sarili, bakit mo ginagawa ang bagay-bagay na may pagmamahal? Bakit araw-araw kang gumigising, nagtatrabaho para sa iyong pamilya? Bakit araw-araw kang nagdarasal para sa ikakaayos ng ating kapakanan? Bakit ka araw-araw na nagsusumikap para magpatuloy sa buhay? At kung pagmamasdan po ninyo, ang ating tema sa mga nakaraang araw, lalo na sa ating pagkikinaryo kay Apong Mama Kolulu for Healing, yun yung mga natatanging nakita natin bilang dahilan kung bakit nagmamahal ang isang tao. Diba? Kapag mahal mo ang isang tao, pinagdarasal mo sila. Kaya ganyan na lang pinagdarasal natin, kaluluwa ng mga yumaong kapatid, lalo na ang mga namatay ng dahil sa pandemya. Diba? Kapag kamahal mo ang isang tao, lalo na kapag siya'y nagtatrabaho bilang frontliners, pinagdarasal din sila. Kasi sa tulong nila, sa kanilang pagmamalasakit sa may sakit, ang pagmamahal nararamdaman ng patuloy. Diba, ganyan din naman, kaya pinagdarasal natin ang ating mga government officials. Minamahal natin sila dahil sila'y naririyan umaantabay sa ating kapakanan. Iyan ang mga dahilan kung bakit natin pinagdasal ang bawat isa, lalo na nang tayo'y magkinaryo kay Apo. Ikalawa, ang pagbibigay halaga sa pagmamahal ng Diyos dapat ipakita din natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Aside sa pagdarasal, syempre kasama yon, ang natatanging pamamaraan ng pagmamahal na kaya nating gawin ay ang pagbibigay ng lubos. Kasi sabi nilang ganyan, kapag ang tao ay nagmahal, siya'y natututong masaktan. At di dahil siya'y nasasaktan, siya'y susuko na. Dahil ang tunay na nagmamahal, handang masaktan at hindi siya susuko. Ikalawang paalala para sa ating lahat, kapag ka sinabi mo sa taong mahal mo siya, huwag mo siyang susukuan. Ilang beses man siya magkamali, ilang beses man siyang hindi makinig sa'yo, ilang beses man siyang makipag-away sa'yo, huwag mong susukuan. Tandaan, ang Diyos na nagmahal sa atin, hindi siya sumuko kahit ilang beses tayong tumakbo papalayo sa Kanya. Kaya bilang isang bayan ng Diyos, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, yan ang ating tandaan ngayong araw. Ang kapistahan na ating pinagdiriwang sa araw na ito, pinapaalala lamang kung gaano tayo lubos na kamahal ng Diyos. Kaya bilang assignment, punuin natin ang araw na ito ng pagmamahal. Alalahanin lahat ng tao sa ating paligid. Kumustahin sila. O kaya, i-message sila ng personal
at sabihin sa kanila ang makatagang, mahal kita, kumusta ka na? Mahal kita, kumusta ka na? Na sa ganon, habang sila'y nakakarinig pa, habang sila'y nakakaramdam pa, maririnig nila mula sa atin ang mga salitang ito. Nang sa ganon, tayo man, maramdaman natin ang tuwa kapag naparamdam natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal. At laging tatandaan, sa bawat pagsusumikap, sa bawat pagtatrabaho at pagpapapagal, lahat ay ginagawa ng may pagmamahal. Lahat ay gagawin ng may buong pagmamahal. At bumalik po tayo doon sa kwento nung magtatay. Minsan po, pag-uwi ng bata after some years, nag-apply po siya ng trabaho. At sa kanyang pag-apply ng trabaho, nabigla siya na yung kanyang boss sa kanyang final interview. Ang ginawa ng kanyang boss, hinawakan ang kanyang kamay habang siya ini-interview. Tapos, nung masagot ng bata, ngayon, young professional na, yung tanong ng kanyang boss, ang pinakahuling tanong ng kanyang boss, siyang ikinabigla niya. Sabi nung boss sa bata, nakapag-aral ka ng kolehiyo at ngayon magtatrabaho ka na. Buti, napakalambot ng kamay mo. At doon bumalik sa kanyang gunita, tanong niya sa kanyang tatay, bakit magaspang ang kamay ni tatay? At hindi siya makasagot, ngunit binigyan siya ng isang pagkakataon ng kanyang boss. Sabi ng kanyang boss, umuwi ka sa bahay. Hawakan mo ang kamay ng iyong tatay at saka mo sabihin sa akin kung bakit kita tatanggapin. Sa kanyang pag-uwi, nakita niya yung kanyang tatay. Ngayon, mas matanda na. Ngayon, mas magaspang at bitak-bitak na ang kamay. At nung hawakan ng bata ang kamay ng kanyang tatay, humagulgol siya sa iyak. At ang kanyang na-realize, ang kamay na magaspang ng aking tatay, siyang tanda ng kanyang pagmamahal sa aming lahat. Kung hindi sa magaspang na kamay na ito, hindi ako nakapagtapos. Kung hindi sa magaspang na kamay na ito, hindi ko alam kung paano at saan ako kukuha ng inspirasyon. At sa kanyang pagbalik sa kanyang boss, ang kanyang sinabi, kalimutan niyo na po lahat ng aking sinabi. Isa na lang po ang aking tatandaan. Gagawin ko ang lahat na may pagmamahal hanggang sa ang aking kamay magkaroon ng maraming gasgas, maraming kalyo na parabang papildeliya. Dahil yun ang tanda ng pagmamahal ng aking tatay. Bilang mananampalataya, ang natatanging kamay na ating tinitignan, hindi isang kamay na malambot, kundi isang kamay na may sugat. At nang dahil sa kamay na may sugat na yan, ang kanyang pagmamahal, patuloy niyang ipinapaalala sa ating lahat. Kilagyo ng Iba at ng Anak ng Espiritu Santo. Manalangin tamo king Diyos para king kailangan mamusan
karing karelang krus kagulutan na. Banating kamalayan at kusang lubdang gampanan niti, nga tamong manalangin, Ginoo kapamilataning kay kang krus inatbus may yato. Ginoo kapamilataning kaya kang krus inatbus me ingyato. Para kin Santa Iglesia, mipapako king krus, karing dakal abansa, mipasakitan, malilibak, pagdudan, siralog at mapagal, nga tamong manalangin. Ginoo kapamilataning kaya kang krus inatbus me ingyato. Para ka rin kapatid tamong daralan kasakitan, maliligalig at sugatan ang katawan, mapait alog at susugpo ning lungkod, nga tamong manalangin. Ginoo kapamilataning kaya kang krus inatbus me ingyato. Para ka rin masakit at alan ng pag-asang kumayap pa, para ka rin daralan kasikitan, karing mga kabang bengi at maplas ayaldo. Para ka rin masakit ang makarayo kang karelang pamilya, nga tamong manalangin. Ginoo kapamilataning kaya kang krus inatbus me ingyato. Para ka rin may bating karela ing sablang bage, para ka rin grupong miyugse iba't karing bansang karinanda, ding mitabi karing toknangan da, sikwil ding sabla, para ka rin asog po ning lukpo, nga tamong manalangin. Ginoo kapamilataning kaya kang krus inatbus me ingyato. Para ka rin tatakot king lapit ning kamatayan, para ka rin mabayat a sakit at makibalo king karelang kabilyan, para ka rin ana kaya king bingit ning kamatayan, a kailangan gumulot king karelang paintungulan, nga tamong manalangin. Ginoo kapamilataning kaya kang krus inatbus me ingyato. Para king kayadwanan ng Marcelina Silva, at para ka rin kaladwa ng Marcelino Mamangon at Federica Mamangon, nga tamong manalangin. Ginoo kapamilataning kaya kang krus inatbus me ingyato. Nginipuwad wan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, pisanan may krus at mete kababo na, inyabalo mo ing kabaldugan ing kasakitan, lumakad ka siping ding kailangan mamusan mga bayat na krus, at pagkaluban mong ditakmuman king kaya kang tetagan, banatokyan da ka o ginumi manggaman kapilan. Amen. Malukaming ang kabilyan, dingke kaming daralanan, ing bukod mong kapagnasan, ke kalasang ang tanggapan, pinapening katawan mo, alak ning mabiedaya mo, kainaning kekang balayan, ahingi ka mo, Ginoo, ing paligayan, ahingi ka mo, Ginoo, ing paligayan. Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong daon, matanggap ki arapan ni Diyos si panglubos mayupaya. Tagapanasan ng ginuiting daon karinggamat mo, king kapuret kaligay ni King Lagyu, king kakatamit ka sa plala at ni mabilog ng Santa Iglesia.
Ginong Diyos, kapamilatan niting tinapi at alak, pagmasusyan mi magligtas ng kamatayan ng kakanganak, karing penandit alusuban na ning kasakitan, at potang may babayad nan kami, pagkaluban mo kayong sikanan o Ginong Diyos, ban eke bubulong at mamarsala, nunet tanggapan mi king iti iyeng kekang dalan, painturo king ligaya, agyamang emilubos ay intindihan. Adwan mi kekay iting sikanan lug, kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Inginuman tabeya kaya kayo, At kaya ka ang temore, yat nayo rin puso yo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayo, inginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karabat dapat at matulit. Ipasalamatan da kang parati at numan karin oy pa, Diyos, kingalanangga lubos mayupaya. Biriyan mo king tao dapat yung miligtas kapamilatan ning dutong ning krus. Ing dutong ning panganabo ning tao, maging dutong niya naman ning kayang tagumpe. Nung nume bating imbye, karin mo rin mibalik kapamilatan ng Kristong ginutamo. Kapamilatan na ding koro ring anghel at ding sablang upaya ding banwa, pupurienda at sasamba ning kekang ligaya. Milaok sana'y siwala mi king karela, kabang kayabe kami king dalit dang alang tuknang at ngamingan maganta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, mitnuya ing banwa, mitnuya ing yato, ing kekang ligaya. O sana, king kakatas, katasan. O sana, king kakatas, katasan. Waning daratang, king lagyo ning Ginoon wanya. Waning daratang, king lagyo ning Ginoon wanya. O sana, king kakatas, katasan. O sana, king kakatas, katasan. Banal mingib pa, karapat dapat nakampurya ni Metoyato, uling king kapamilatan ning kakanganak, Yesu Kristong Ginumi, at king kayupayan ning banal na Espiritu, tininan mong biyet kabanalan ning sabla, alakan tuknang mamahus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo hangga king kayalbog na, ing dalise daon miyampangya, bilang kapanyamban kilagyo mo. Ipa, pagamuha mo mi, impabanalan mo laking Espiritu mo rating ayin at daralamit darawon keka, ban maging katawan at daya noning kekanganak Yesu Kristong Ginumi, aminutos ke kami, ban pagmasusyan miya iting Eucharistia. Kanitang benging bipanganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasone, at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiying kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makayin mo naman kay ba't nga punan kinuha niyong kalis. Pasibay na kang pepasalamatan at pinuri. At binyene ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti. Iti yung kalis ni kanakong daya. Ing daya ning bayo at alanang tipan. Amibubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao. Banketo, mipatawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Inuking kekang krus at pamanyubling niya, kinabus mo kami. Ikaing palapagligtas, ikaing palapagligtas, ikaing palapagligtas, nihingyat. Iba, gaganakan ming kamatayan ng kaya kanganak kami nga buske kami, in kayang maligayang pamanyubling mebye at in pamaytas na banwa, kabang panayan mi panyatang ng pasibayo, inyadarawon miya kaya ka bilang kapasalamatan, iting mabye at banal as sakripisyo. Balikdan me ingyayayin ng kaya kang Santa Iglesia, at lawan me ing midawon king sarili na, paulining kamatayan na, ikuha na kaming sunod keka. Pagkalam mo, king ikaming misulu-sulu, king kayang katawan at daya, bigatmuan kami king banal na Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kesa ng metong ay rananggang daon keka, at papalirya na kaming mirakayanan, king pimamanan din kaya kang Santo. Muna kambe ng Maria kapilamang Birhen ay induning Diyos, kambe na San Jose kayang esposo, kambe ringon mo apostol at maligayang martires, kambe ng San Nicolas de Tolentino, San Vicente Ferrer, Santa Lucia, San Pio V, at ingke kaming ipa Santo Domingo, ading sablang santo, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kaso panalang patanat king arapan mo. Iba iti sanang ayining pangasut mi keka, mamungayang kapayapan at kaligtasan para kimabilog ayato. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugod, ingke ka Santa Iglesia kasalukuyan maglakbek at king yato, kambening kaya kang talasuyo, ipapa Francisco, ingke kaming Obispo'y Florentino, kaya kaming Obispo'y Merito'y Pasiano, yamong Nolia kaya kaming Kura Paroko, kaya tabi ng among Elmer at among Marvin. Ding sablang Obispo, Pari, Diakono, at imabilog mong balayan ay natbus ning kaya kang anak. Iba, pakiramdaman mo mit mong pakaluluing panalangin na niting pamilyang pinulo mong marapkeka. Lunusan mo mga tipunan di sabla mong anak, nula pa man makasawot. Ganakan mula naman ding kapatad ming meya ng nabye, ading sabla kaya kami matulat memo na kaya tiking yato. Malugod mo sanang tanggapan king kaya kang kayarian, anuno kaya manaya magkamit lubos kiligaya mong alananga. King kapamilatan ng Kristo ang ginumi, aking uli na pagkalug mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipamayupayang tutu kagom ning banal na Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamo mit mong kapanaligan at lugod king iba, karingaman ng tiro na kiyakatamo ning Ginoo. Ipamihayat subanwa, misamba niya ing lagyo mo. Tatanging kayarian mo, mipamintuan ing loob mo ket isulip antibanwa, mipamintuan ing loob mo, ing kakanan mi
alto alto. Ibiemo que kami king aldong eni, amponi patawat mo ke kami. Ding salami ke ka, antining pamamatawat mi. Kareng mi kasala ke kami, mga emuke ay sawul king tukso, nune ikabusking maro. Ikabus mo kami o ginugis sa blamarok, malugod mo'y pagkalubing kapayapan king panawon mi. Banking kasopaning kaya kang pakalulo, parati kami kabus king kasalanan at miligtas kay sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kampening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Jesucristo ang kaya kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emos sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasarpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan niya ang pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi sa kapilaman kaya kayo. At kaya ka ante mo rin. Ipakita ngini mi kakametong tamo king kapayapan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan yato, pakalulwan mo kami. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Iti ang kordero ng Diyos, amete king krus, banilako rin kaya katang kasalanan at magkalug biye kaya katamo. Mapalad tamong mayaus mangan king kayang tinapen ng sikanan. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Ang katawan ng Kristo, Amen. Paganaka po para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC lumapit kaya kayo, inyaman at ili kayo po karempwesto yo, para karetang makasadyang tanggap king banal na pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iatsyat laring palad o gamat, para karetang etanggap, malyari tapong luklok o siklod king panalangin, hala na pong magsalita habang makinabang. Salamat po. Dapat ning espiritual pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyuka, king kabanal-banalan, as sakramento. Kaluguran da kang maigit karing sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka.
Dapat pauli na ningening pinandit era kaatanggap king sakramento. Umea ka muna mang espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, balamo wari, at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emusay paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, aginumi at ipa, baluming lelangan mo kami para kintulad saya, makanyan man, impangapahamak at kamatayan, iyang alagang binayad na para kanitin ng anak mo. Emoy paintulot ing kapilan man, pikarenemiyo ing kayang krus, o'y pasyaging metong nga kristyanismong alang kasakitan. Uling tiwala keka, potang ausan mo kaming munia patutu keka. Kimparalan at pagnasan mo kaya kami. Kapamilatan ng Jesucristo ang anak mo at ginumi. Amen. Siklod tamo po para kimpanalangin ng Pope Francis kimpandemyo. Alananggang ipa, banausan me pansining tao, pepatok na nga may sagling kimot ning yato. Pepatahimik mo yung kangye ay kami mismo yung makirapat. Pepagkulungan mo kaya balemi, ban panintunan da kangye ni. Pepakin mo kaya kami nga lang kwenta yung upaya at sikanan mi. May bagsak yung ekonomiya, may nga sarala rin pipagobran. Dakal may nga lako obra kaya kami. At siniklod kayang pasibayo, ban manyad milagro, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulanda ka at inisip ming insablang at yuke kami, ibat mo king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi, nanong nano kami ngeni, at nanong at yuke kami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mo at pakalulo. Siguro Ginoo iting kapagsubukan daralanan mi, yapinin pakalulo mo, dapat makapanpan mo. Siguro iting virus, metong yung paralan mo, balang dalisi at luminis ng kaladwami, ban makapagbalik keka. Manalo na sanang paulinan niting panalangin, misasan metong kaya puso at mitayid king panalangin, manyawad king pakalulo mo at kapaldanan kaniting virus.
Sana Ginoo ilako mo na iting virus king yato. Iba kasasawang manaya kaya kami. Patawaran mo kami ng emi pansin at makiramdam king awos mo. Uling megi kay makasarili at akalingwan mi. Ika ing Diyos mi. Yagkas mi nga manumuat ni paldan pa ring kaladwamit katawan at ing buong yato. Itiadwan mi keka oy pa, king kapamilatan ng Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo king kametungan ni Banalay Espiritu, manggaman king adanangga. Amen. So, timo pong assignment yu kaniting kayaldawan, kumusta nyo langan po din kaya kong kakaluguran king biye. Sabihan nyo karela, kumusta na ka, kaluguran da ka. At salamat po karing kaya katamong kabarangay ng CPCP Santo Cristo. Happy Fiesta po kaya kayongan. Inginuman tabi kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Ito ko yung buntok yun maniga po king bendisyon ng Diyos. Ing Diyos sa mga yupayang totoo, ikabos na ko sa nakisablang kaligaligan at panuwanan kimbalang mayap akalam. Amen. Ita mo mismo mitatakanta mo king tanda ng krus sa ting tao miligtas kapamilatan ni metong aginong susuyo. Paulin ng krus, sukatang mabiyasang mamatawad, magdala kimpusan ng metong at tanggap ka ring katutuan ng biye, anting tao manalig at magtiwala, kaya gumna ning bendisyon ning Diyos sa may payang tutu, ing Ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa may yari ne kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Para po panatilyan tamo yung sung laut king bawat metong at metong, pakisabi mo pong manatili tamo ka ring pwesto at panayan tala ring asherets. Ituruda po kaya katamo yung sung dalanan palwal king kaya katampisamban. Paga na kami po na etala kakalingwan babaldog deng forms king kauna makakabit lele daring pasbol. Dakal pong salamat. Diyos na ning banwa at yato, akong mapamakalulo, king sabla kong kamalyan ko, na numansang sala ko. Ibye mo ing patawad mo, kening lelangan mo. Ing meking grasya ning Diyos, yaing taimtim kong yawos, inyaman yawat kong sao, king kainan kong lubos. Ala kong di kaganakan, king nanumang kasiwalan, ate ko pitatakutan, alikwat ning kasalam. Nung king puso ko daralan, king Diyos itang kalam. Apong mapamakalulu, ipagkalam mo ko kako, bendisyon at lunos mo, pangtulak kamtan ko.
kakarong at yung siping mo lamo signalan mo. Yarap na kamaking ko as bumo emitiko unsela magpatibong ekanumanot masiro ako'y kinumo at yung siping mo ekatatakot ekakakarong at yung siping mo signalan mo. Ekatatakot ekakakarong at yung siping mo signalan mo.